Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál asegura osan tahan dolares amerikanu 100 falsu doos haat iha Bidau Masaur. Portavós PNTL, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis informa, ekipa autoridade seguransa rekolla ona osan falsu ho montante millaun 4 dolar amerikanu iha armazén xineza iha área Bidau Masaur, suku Bidau Santana, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Imi-nia prezensa, imi-nia reportajen, imi-nia publikasaun sira ajuda tebetebes Polísia Nasionál Timor-Leste hodi habelar informasaun ba públiku. Ha'u hakarak relata informasaun katak atividade sira-ne'e ami halo monitorizasaun, ami halo tracking kleur tiha ona. Fulan rua liubá, ami halo tracking ba ema ne'ebé mak ami deskonfia, wainhira ami deteta sirkulasaun osan falsu ne'e iha loja balu, iha área Comoro nian. Ema relata ba ami, ami halo prosesu, ami aprezenta ba Ministériu Públiku, ami hetan delegasaun kompeténsia, ohin ami ezekuta ida-ne'e ho di'ak tebetebes. Prontu, informasaun hotu-hotu ita asegura, ami sente onradu tebetebes operasaun ne'ebé mak ami halo, hetan atensaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, motiva ami nafatin oinsá ami halo servisu. Iha inísiu informasaun katak ohin ita wainhira hetan ona informasaun A1, ita halo intervensaun ba armazén boot ida iha parte Bidau Masaur ne'ebá. Depois ita deteta katak loos duni, saida mak ita deskonfia ne'e eziste ne'ebá. Nune'e ita halo intervensaun, ita rekolla faktus hotu-hotu ne'ebé relasiona ho krime ne'ebé mak akontese. Ita deteta osan karón, osan kaixa neen, ne'ebé osan falsu kaixa neen, ne'ebé mak sira koloka iha kada kotak balun iha ne'ebá. Husi ne'e ita halo kalkulasaun temporária katak seidauk loos, 4 milhões dólar amerikanu mak iha ne'ebá. Ne'e falsu. Depois, agora ita lori mai, sasán sira-ne'e ita lori mai Kuartél Jerál. Ekipa forensik hamutuk ho ofisiál husi Ministériu Públiku ninian halo kontajen daudaun ba montante hira mak iha laran loloos. Depois aban-bainrua hanesan ne'e, ha'u sei publika fila fali, wainhira ami hetan dadus kompletu, ami sei publika fila fali ba maluk sira, oinsá mak maluk sira kontinua transmite ba ita-nia populasaun sira. Mensajen ne'ebé mak Exelénsia Primeiru-Ministru fó ba ami mós atu kontinua operasaun ne'e, ne'ebé ha'u hato'o oportunidade ne'e hato'o mós ba ita-nia komunidade sira, ita-nia autoridade sira, karik deteta osan ne'ebé deskonfia, osan falsu, komunika lalais ba ami, ou autoridade postu, husi polísia postu ne'ebé mak besik, para ita bele halo intervensaun, buka tuir nafatin autór sira ne'ebé foti inisiativa halo asaun krime hanesan. Komandante, ohin investigasaun ne'e, osan ne'e prodús iha rai-laran ka iha rai-liur, sai husi rai-liur ne'e tama husi portu entrada ne'ebé, no lori husi nasaun ne'ebé mak mai iha ne'e. Prontu, iha parte ida-ne'e mai, investigasaun kriminál sei servisu hamutuk ho alfándega, atu deteta husi númeru importasaun sira ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá, ita atu deteta nia tama sá data, tama oinsá, sé mak fasilita, sé mak lori tama, ita sei buka tuir iha ne'ebá. I depois, investigasaun kriminál mós sei servisu hamutuk ho Banku Sentrál, atu bele hatene loloos osan nia, ninia kores, ninia falsifikasaun oinsá, ita sei husu apoiu iha ne'ebá. I depois ita mós sei husu apoiu ita-nia parseiru sira, parseiru internasionál sira, hodi bele apoiu teknikamente atu haree. Lala'ok osan tanba saida mak osan tama, ninia campur ne'e oinsá ita sei haree hotu sira. Prontu, ita halo analiza hanesan. Depois ita simu tiha relatóriu husi ita-nia populasaun sira ne'ebé mak sente vítima ba osan ne'e, iha fulan rua liubá, ita aprezenta kedas ba Banku Sentrál, hodi halo ezaminasaun iha ne'ebá, sira mós iha osan ne'ebé mak hanesan, sira halo komparasaun, osan orijinál, depois hatama mesin, ita hatene katak ne'e falsu husi ne'ebá. Oh, halo kedas ezaminasaun? Oh, halo kedas ezaminasaun. Husi ne'ebá ita hatene, oh, osan ida-ne'e mak loos, ida-ne'e mak La'ós lavajen diñeiru, komandante. La'ós lavajen diñeiru. Ne'e la konsidera lavajen diñeiru, ne'e halo falsifikasaun notas. Evidénsia sira ne'ebé ita foti ohin iha armazén? Evidénsia sira ne'ebé mak ita rekolla fatin ne'ebá mak númeru importasaun ne'ebé mak sira tau iha kaixa ne'e. Hanesan baze ida ba ita oinsá mak osan ne'e tama. I depois, kotak sira ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá. kaixa oan, ki'ikoan, ki'ikoan sira ne'ebé sira asegura osan ne'ebá, no osan montante ne'e rasik. Sidadaun sira ne'ebé hanesan autór ne'e, daudaun iha ne'e. Sidadaun na'in-haat mak temporariamente ita lori mai bolu halo identifikasaun ne'e, depois karik iha seluk tan, ita sei kontinua. Sira nasionalidade ne'e husi ne'ebé? Nasionalidade estranjeiru husi Xina. Xina. Indonézia, Indonézia, lae, husi Xina. Deskonfia osan ne'e balu sirkula ona iha komunidade ne'e. Ita deskonfia ne'ebá tanba husi notas rua ne'ebé mak ita hetan husi supermerkadu balu iha Dili laran, tuir sira-nia keixa mak ita halo operasaun ida. Durante tinan barak ne'e, ida-ne'e hanesan primeira vez osan falsu ho kuantidade boot ida, agora daudaun 4 milhões ne'e. Ita liga ho osan falsu sira ne'ebé antes ne'e, por ezemplu, 50 sen ho 2 dólar. Karik nia autór ne'e atu hanesan. Prontu, atu hato'o ba maluk sira dehan hanesan ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál hamutuk ho autoridade sira sei kontinua buka tuir, ita hetan apoiu mós husi parte intelijénsia sira, hodi buka tuir autór sira ne'ebé deskonfia envolve kazu ida-ne'e mai. Tantu ida ne'ebé mak osan besi, tantu ida ne'ebé mak osan tahan. 4.000 mak ohin foti, depois 4 milhões mak ohin ita foti ne'e, deskulpa. Antes ne'e ita mós foti 4.000 dólar iha supermerkadu balu iha parte Bidau ne'ebá. Husi ne'e mak ita halo tracking ohin dadeer-saan tama to'o ne'ebá. Osan moeda falsu hotu, kategoria moeda falsu. Moeda falsu. Osan ida ohin ne'e 100 dólar hotu de'it. 100 dólar hotu, sin. Mas, komandante, antes ne'e fulan hira liubá iha informasaun katak iha sidadaun balu utiliza transporte ne'ebé mak lori osan falsu hodi bá hola sasán karik to'o ohin loron identifika kareta ne'e ka lae? Kareta ita buka hela tracking, só ke informasaun ne'ebé mak to'o ba ita, númeru plat la klaru, informasaun la klaru ne'ebé difisil ba ami atu buka tuir paradeiru husi kareta ne'ebé mak sira uza tempu ne'ebá. Komandante, kona-ba armazén ida ohin ne'e, ninia atividade operasaun loroloron saida iha Bidau? Sira tau sasán merkadu ne'ebá, ne'ebé ida-ne'e, sosa ne'ebé mak ita detekta ne'e, sikat leet iha sasán merkadu ne'ebé sira tau. Oinsá ho armazén karik halo ona polísia lain? Ita-nia target ita hetan ona, informasaun inísiu katak montante osan mak ida-ne'e, kaixa mak ida-ne'e, ita hetan ona, ita la presiza halo polísia lain ne'ebá, tanba ita-nia target ne'e ita hetan ona. Atu asegura sidadaun hela labele halai sai oinsá? Ita sei prosesu hotu-hotu, ita komunika ba nafatin ba Ministériu Públiku, hodi hetan sira-nia orientasaun. Suspeitu tanba na'in prosesu mak Ministériu Públiku. Suspeitu na'in-haat inklui mós armazén na'in karik ohin ita, sin, tanba armazén na'in mós ita buka ne'ebé mak. Armazén na'in ita asegura hotu ne'e. Sira ita asegura ne'e traballadór ka ou hanesan na'in ka ita autór ida própriu? Na'in ba kompañia, na'in ba armazén, na'in ba loja, sira ne'ebé mak inklui iha laran ne'e ita foti mai sira ne'ebé mak kena. Ne'e ita bele konsidera hanesan rede, rede. Investigasaun sei termina ba. Tau. Parte besi rasik, prosesu kazu ne'e ho krime saida? Orsida aban depois de kontajen remata, informasaun ha'u rekolla hotu parte nesesáriu sira, ya sei publika. Entaun signifika seidauk iha promosaun ba krime. Hafoin rekolla hotu evidénsia iha loraik Komandu Jerál PNTL, hetan kedas vizita direta husi Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão, hodi haree direta osan falsu hirak ne'e. Nune'e Komandu PNTL mós simu orienta husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, enkoraja ekipa investigasaun hodi kontinua halo operasaun iha territóriu nasionál. Superintendente Rein. Kona-ba kazu ida ohin Primeiru-Ministru iha opiniaun ruma Primeiru-Ministru. Tan ne'e, portavós PNTL ne'e mós husu komunidade hotu-hotu iha territóriu Timor laran tomak atu informa ba autoridade seguransa bainhira deteta ka deskonfia osan falsu ne'ebé sirkula iha merkadu. Reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post.